Haaji ji bii komɛi ni eji Nyɔŋmɔ dromɔ nikeenii ni ekɛhaa fɔlɔi. Haaji amɛyɛ srɔto ko kwraa yɛ bii ni afɔɔ he. Yɛ Afrika maŋ nɛɛ mli kɛ Ghana maŋ nɛɛ mli lɛ, hemɔkɛyeli ji akɛ haaji yɛ mumɔŋ hewalɛ, ni kɛji fɔlɔ ji bo ni adro bo bii haaji lɛ, ni tsɔɔ mli akɛ Nyɔŋmɔ edro bo kɛ shade wulu ko, ni nakai shade lɛ enɔ bɛ. Yɛ Gamɛi asatei lɛ, kɛji afɔ hii shwiei lɛ, awoɔ amɛgbɛi akɛ Oko kɛ Akwete. Oko lɛ, lɛ nɔŋŋ hu ji Akwete, ni kɛji afɔ yei shwiei lɛ, awoɔ amɛ Akwele kɛ Akwɔkɔ. Yɛ Oko kɛ Akwete kɛ Akwele kɛ Akwɔkɔ sɛɛ, kɛji afɔ nuu kome kɛ yoo kome lɛ, atsɛɔ amɛ akɛ Oko kɛ Akwele. Amɛ fɛɛ amɛsɛɛbii ni afɔɔ kɛnyiɛɔ sɛɛ, awoɔ amɛgbɛi kome ni ji Tawia, Ago kɛ Abaŋ. Kɛji afɔ haaji lɛ, klɛŋklɛŋ ayɛ kusum ni afeɔ ahaa amɛ, kɛhaa amɛsɛi kɛbaa shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Yɛ Gamɛi asatei lɛ, wɔtsɛɔ nɛkɛ kusum nɛɛ akɛ haaji ayɛlɛyeli. Haaji ayɛlɛyeli nɛɛ, kɛji abaafee lɛ, ahaa haaji lɛ fɛɛ ni ji Akwele kɛ Akwɔkɔ aloo Oko kɛ Akwete kɛ amɛsɛɛbii Tawia, Ago kɛ Abaŋ, abuaa amɛ fɛɛ naa ni afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ kɛhaa amɛ. Kɛji Oko bɛ jeŋ ni Akwete yɛ jeŋ lɛ, abaama mɔ ko ni ji Oko kɛbaajɛ he kroko ni akɛ lɛ baashi nɔ bɔ ni afee ni kusum lɛ aye emuu. Loo haaji ni afɔ nɛɛ ni ji mɛi enumɔ nɛɛ fɛɛ, kɛji amɛteŋ mɔ kome bɛ jeŋ lɛ, yɛ amɛkusumfeemɔ mli lɛ, akɛ amaa mɔ kome kɛbashiɔ amɛnɔ ni eyeɔ emuu. Yɛ Gamɛi akusum naa kɛha haaji ayɛlɛyeli lɛ, ayɛ kusumii feemɔ lɛ srɔtoi srɔtoi. Shi yɛ kusumii nɛɛ feemɔ mli kɛha haaji nɛɛ, yɛ Tema maŋ hee anɔ mli lɛ, amɛnɔ eyɛ srɔto ko kwraa. Mɛi ni nyiɛɔ kusumfeemɔ nɛɛ hiɛ kɛhaa haaji ayɛlɛyeli lɛ, esa akɛ nakai mɛi amɛfee haaji, aloo mɔ pɔtɛɛ ni baanyiɛ hiɛ kɛbaafee kusum lɛ, esa akɛ mɔ haaji ni. Yɛ Tema maŋ hee aa, Awɔŋ Tawia Anyamam, haaji asɛɛho ni, ni efɔ bii haaji hu, no hewɔ lɛ ehe ekpɔ jogbaŋŋ yɛ haaji akusumfeemɔ mli. Haaji anifeemɔ ji wɔŋ ni. Akɛ ewa diɛŋtsɛ ebɔ amɛ kɛba je lɛ mli. Ni haaji amɛkusum ni yɔɔ ji kɛ ofee oha amɛ diɛŋtsɛ, ni osɔle amɛ diɛŋtsɛ. Kɛ esa afee, obaafee amɛ party aha amɛ. Ejaakɛ nakai Nyɔŋmɔ ba amɛ. Ni haaji ayɛlɛyeli hu ji wɔŋ ni. Fɛɛ ejaakɛ ewa diɛŋtsɛ, ekɛɛ kɛ aza nɔ ha lɛ, ekolɛ Nyɔŋmɔ kɛ nɔ ha lɛ. Ewa diɛŋtsɛ ebɔ akɛ kɛ ofɔ haaji, esa ni ofee amɛkusum oha amɛ. Efee akɛ maŋ fɛɛ maŋ nɔ kɛ ekusum. Efee Tema biɛ nɛɛ, amɛkɛɛ kɛ owo baashi etɛ owo dɔŋŋ. Shi mami sɛɛ ni ji Teshie, ebɛ nakai, La nakai, Osu nakai. Maŋ fɛɛ maŋ nɔ, Ga lɛ, Ga Mashie lɛ, amɛji amɛyeyeye ni amɛtsuɔ. Kɛ ofɔ amɛ lɛ, gbɛ ni esa ni ofee. Kɛ osɔle amɛ hu ni esa afee, obaafee amɛ party oha amɛ. Akɛ amɛkusum. Labia hu lɛ haaji ni, ni ehe ekpɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ yɛ haaji ayɛlɛyeli kusumfeemɔ mli. Eyɛ kɛ bua kɛha haaji ayɛlɛyeli kusumfeemɔ nɛɛ. Haaji anifeemɔ kɛkɛ ji akɛ, abɔ akɛ afɔ ekomekome. Shi yɛ he ko gbɛ, mɔ ko yafɔ enyɔ. Enyɔ kusum yɛ ni sa ni anyɛ afee aha lɛ. Yɛ enyɔ, kɛ afɔ etɛ, ekɛ sɛɛho ba. Oko, Akwete, Tawia. Abaatsara nɔ. kɛyashi enumɔ. Agbɛnɛ gbɛi ni yɔɔ woo lɛ, dani akɛbaatsɛ amɛgbaa nɔ. No hewɔ amɛhiɛ amɛhe special. Baa ni akɛtsu amɛhe nii hu lɛ, amɛ diɛŋtsɛ amɛhiɛ amɛbaa special. Ni ekɔɔɔ damɔ baa he lɛ, ekɔɔɔ musu ko baa he. Amɛ diɛŋtsɛ amɛhiɛ amɛnɔ fɛɛ nɔ yɛ haaji agbɛjianɔtoo mli. Kɛ mɔ ni kɛɛ efeee lɛ, ohiɛ tɛŋŋ ni? Shi haaji lɛ, amɛgbɛi tuuntu yɛ, ni esa ni anyɛ atsu amɛhe nii aha amɛ. Ni ojɛ gbɛ ohiɛ amɛ hu jogbaŋŋ hu lɛ, efa hu, bablo ni ohiɛ. Bɔ esa ni atsu amɛhe nii aha amɛ. Ejaakɛ kɛ mikɛɛ nakai lɛ, kɛ mi mile tsina, mɔ ko miile eko, mɔ ko miile eko, ni nɔ ya eko yafɔ enyɔ yɛ mli lɛ, mɛi ni leɔ tsina fɛɛ, abaaha amɛle, ni amɛba, amɛbabua. Tsina lɛ diɛŋtsɛ po diɛŋtsɛ, mɔ ni fɔ haaji lɛ, tsina fɛɛ damɔ shi ni abɔleɔ lɛ, abɔleɔ lɛ, abɔleɔ amɛ, abɔleɔ amɛ, aahu kɛyashi be ni tsinatsɛmɛi baaba, dani abaajie mɛnɛmɛi atsu yɛ mli, ni ekɛ bii enyɔ baahi tsu yɛ mli. Kusum ni yɔɔ ni esa ni anyɛ afee lɛ, anyɛ afeɔ aha amɛ, kɛkɛ toiŋjɔlɛ aba. Nyɛ Awo, mɛni otaoɔ oba ni ehi ni ji klɛŋklɛŋ mɔ? Lɛ hu haaji ni atsɛɔ lɛ Akwele. Lɛ hu haaji akusum mli yɛ haaji ayɛlɛyeli gbɛfaŋ, lɛ hu etsɔ fɛɛ mli. Jɛ laŋmatɔ ni na nyɛ, ni na nyɛ, ni jo foi, ni jo foi, aŋu etɔ mi, ni etɔ mi, aŋu kwɔtso, ni kwɔtso, aŋu kpelekeshi, ni kpelekeshi Akwele, ni kpelekeshi Atɔku. Ye, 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 kɛ Akwele suma, ye, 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 Oko masu, ye, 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 kɛ Akwete masu, ye, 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 Tawi Abraje, ye, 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 Nyakuma Ago, ye, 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 Aban Kofi, ye, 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 ye. Ntɔ nyɛ aŋu na nyɛ, ina nyɛ aŋu jo foi, njo foi aŋu etɔ mi, etɔ mi aŋu kwɔtso, nkwɔtso aŋu kpelekeshi, nkpelekeshi Akwele, nkpelekeshi Akwɔkɔ. Awo, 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 kɛ Akwele suma. No hewɔ lala enɛ, laŋmatɔ ni na nyɛ, akɛ enyɔ, njo foi ntsui fã. Foi lɛ sɛɛ ni amɛkɛba, amɛba, amɛku amɛsɛɛ. Nkwɔtso, amɛdamɔ tsu lɛ shishi amɛmɛ. No hewɔ kɛ haaji ekɛɛ akɛ amɛmiiba, jeee musu ni, shi shade ni. No hewɔ be fɛɛ be ni abaatsɛ bo haaji anyɛ, ni haaji anyɛ ji bo lɛ, esa ni okɛ miishɛɛ ahere nɔ, ejaakɛ bɔ fɛɛ bɔ ni obaafee lɛ, kɛ akɛjɔɔ bo ni enyɔ atsɔ omli lɛ, nɔ ko nɔ ko bɛ ni obaafee, ni obaaye ohe. Wɔbaagba nyɛyinɔ sane fioo ko nɔ ni ba dani afɔ haaji nɛɛ ni ŋmɛnɛ ayeɔ amɛyɛlɛyeli kusum nɛɛ. Yɛ afi 1970 mli lɛ, wolɛnyo ko ni ehe gbɛi jogbaŋŋ yɛ Tema maŋ heanii amli. Egbɛi ji Ataa Ashai, shi gbɛi ni akɛle lɛ jogbaŋŋ ji Abomusu, ehereɔ nɔ akɛ ema shi nɔŋŋ. Daa maŋkɛ kɛji Ataa Ashai yawo lɛ, ebɔɔ mɔdɛŋ ni eyatsɔɔ Auntie Fulani ŋɔɔ. Auntie Fulani nɛɛ, poponsu ji nɔ ni ehɔɔ ni ji makoko. Ataa Ashai baatsɔ jɛmɛ ni ebaahe makoko lɛ, abaawo lɛ ekɔɔpo loo gbɛ ni ehiɛ, abaawo lɛ obɔ kɛha lɛ ni ekɛbaaje woo. Ahiɛ mli nɛkɛ fiofio, poponsu hemɔ yatsɔ nɔ kroko. Mɔ ko baabi akɛ mɛni ji nɔ kroko. Be ni ahe poponsu lɛ, baakwɛ jara mli kɛmiikwɛ Auntie Fulani subaŋ. Ahiɛ mli fiofio ni Auntie Fulani kɛ Ataa Ashai bafee ekome kɛbote gbalashihilɛ mli. Amɛhiɛ mli fiofio yɛ afi 1975 mli ni ji 1975 lɛ mli lɛ, Auntie Fulani ni ehɔɔ poponsu lɛ, Ataa Ashai batsu ehe nii eha lɛ, ebaŋɔ Hɔ, eklɛŋklɛŋ fɔmɔ, efɔ haaji ni ji hii enyɔ, Oko kɛ Akwete. Kɛtsɔ bii haaji ni Auntie Fulani fɔɔ hewɔ lɛ, egbɛi Auntie Fulani lɛ batsake ni awo lɛ Okonyɛ, ejaakɛ haaji anyɛ ni. Ataa Ashai kɛ Okonyɛ kɛwa jɛmɛ, shi amɛhiɛ mli fiofio ni abafɔ haaji asɛɛ ni ji Tawia, ahiɛ mli kɛbafɔ Ago kɛbamu naa yɛ Abaŋ. Haaji asɛɛ abafɔ Ama kɛ Latɛ. Okonyɛ kɛ Ataa Ashai babɔ amɛhewɔ mɔdɛŋ kɛbakwɛ amɛbii lɛ saŋŋ kɛyashi afii 45 ni Nyɔŋmɔ kpa amɛyi enyɔ nɛɛ fɛɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ nitsumɔ. Amɛbii enyɔ ni ji Lartey kɛ Agoo lɛ, amɛ hu Nyɔŋmɔ kpa amɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ nitsumɔ. Nii haaji nɛɛ, amɛnyɛ Awo kɛ amɛtsɛ Ataa tsɔ amɛsɛɛ. Eshɛ he ko lɛ, Akwete kɛ Oko kɛ Tawia, amɛhiɛ baje amɛhaaji anifeemɔ nɔ. Amɛhi shishi abɔ, shishi kɔmɛtoo nɔŋŋ ni amɛwo amɛhe nɔ kɛhɛle shi akɛ esa akɛ amɛnyɛ ni amɛfee amɛkusumii lɛ ni ji haaji ayɛlɛyeli lɛ. Nɔ ni ha ni eba lɛ akɛ shi wɔhiɛ do akɛ wɔbaafee haaji anii nɛɛ, wɔjwɛŋmɔ bɛ nɔ, wɔji wɔjwɛŋmɔ hu yɛ nɔ. Akɛ nakai nii lɛ, wɔkɛɛ ewaaa wɔ ni etsuuu nɔ ko ehaaa wɔ. Wɔkɛɛ wɔfeee. Shi ebashɛ he ko lɛ, shika kɛ ohiɛ nɔ kɛkɛ shika fɛɛ ta. No anɔkwale, wɔtee wɔhe foo fioo lɛ, wɔna akɛ shi oo, bɛ wɔye nii, wɔnu nii, wɔju wɔhe. Shi mɛi ni kɛ wɔ ba, wɔfo amɛ daa. Hewɔ eba lɛ shi wɔtee wɔhe foo fioo lɛ, akɛ haaji lɛ kɛ wɔfeko nii ako amɛ. Shi wɔye nii, wɔsaa wɔhe, wɔju wɔhe, wɔfee nɔ fɛɛ nɔ. Amɛ moŋ ye amɛ. Hewɔ esa ni wɔ wɔju wɔha amɛ, koni wɔha amɛ yɛlɛ ni amɛ amɛye, koni amɛmii ashɛ amɛhe, koni ekomefeemɔ aba. Lɛɛlɛŋ, abatsɔɔ wɔ eko, wɔnina wɔshi onukpa, abatsɔɔ wɔ eko ni wɔtee jɛmɛ. Lɛɛlɛŋ wɔtee, wɔtsɛ wɔna nɔ fɛɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Wɔhaaji lɛ nɔ wɔbua wɔhe. Ni abatsɛ nibii lɛ, ekoji lɛ, ni atsɔɔ wɔ nɔ ni wɔhe, kɛ wɔhe ekoji. Kɛ nibii ni wɔbana wɔyoo lɛ, ni abatsɛ wɔmami, wɔpapa, amɛkɛɛ akɛ oo, baako, amɛbaafee nɔ ko aha wɔ. Wɔhe wuɔ ejwɛ, kɛ wuɔ wulɔ ejwɛ, crate ejwɛ, koni akɛfee nii ni akɛha wɔ. Kɛjɛ no sɛɛ, kɛ wɔbɔi nitsumɔ, wɔbaana wɔnibii anɔyaa. Ni amɛwie nakai wɔkɛɛ yoo wɔnu. Wɔbaabua wɔhe naa kɛyashi be ni Nyɔŋmɔ awo wɔnine nɔ, wɔbaana nɔ ko ni wɔkɛfee kusum. Efee akɛ, ni wɔbote 2022 nɛɛ mli, Nyɔŋmɔ yawo enine nɔ. Ni eyagbele gbɛ eha wɔ. Ni duromɔ yaba. Wɔnyɛ, akɛjɔɔ wɔnaa fioo. Wɔŋkwɛ nɔ ni jɛ wɔhiɛ kɛba. Bɛ wɔfɔ wɔtsɔ. Ni wɔfee wɔgbe naa nɛɛ, wɔhiɛ ka nɔ akɛ haaji lɛ hu amɛbaajɔɔ wɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ ni eye emuu. Nɔ fɛɛ nɔ wɔkɛ wɔnine baata he, eye emuu. Minyɛmi, mikɛɛ amɛ akɛ shi amɛha ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome, ni wɔkɛ miishɛɛ afee nii lɛ koni nii kpakpa ni yɔɔ ni eba wɔdɛŋ. Ni amɛhere shi pɛ yɛ amɛhaaji anifeemɔ he lɛ, amɛta shi ni amɛsusu he akɛ, bɛ esa akɛ amɛnina Awo Anyamam ejaakɛ haaji ni, ni efɔ bii haaji hu. Nakai nɔŋŋ hu ji Labia. Labia lɛ hu haaji ni. No hewɔ lɛ bɛ kusumii ni afeɔ kɛhaa haaji lɛ, amɛhe kpɔ jogbaŋŋ yɛ mli ni amɛbaaye kɛbua amɛ. Lɛɛlɛŋ Awo kɛ Labia, amɛku amɛkuɛ, amɛye kɛbua wɔnyɛmimɛi nɛɛ, kɛha amɛhaaji ayɛlɛyeli kusumii feemɔ. Klɛŋklɛŋ kusum feemɔ, awoɔ haaji abaa. Haaji abaa nɛɛ atsɔɔ hiɛ ni awoɔ lɛ mra, ni akɛbaa shade, mɛi ni taoɔ musuŋbii ni amɛfɔ, mɛi ni hu hiɛ naagba ko lɛ, hemɔkɛyeli ji akɛ kɛji amɛkɛ amɛnine bawo nɛkɛ baa nɛɛ mli lɛ, ni amɛkɛ shika wo mli lɛ, nibii ni amɛtaoɔ fɛɛ, amɛbaana ejaakɛ haaji yɛ mumɔ hewalɛ ko ni hemɔkɛyeli yɛ mli akɛ ni amɛjɛ Nyɔŋmɔ ŋɔɔ hewɔ lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni obaabi kɛtsɔ hemɔkɛyeli nɔ yɛ haaji agbɛfaŋ, onine baashɛ nɔ. Oo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Yoo, kpaayeli daa tɔ enyɔ nɛɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ekɛɛ agoo. Tswa, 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 ni omanye aba. Tswa, ni omanye aba. Ni wɔfɛɛ wɔgbɛ afee ekome. Tswa, ni omanye aba. Ŋmɛnɛ mɛɛ, ŋmɛnɛ Sowa, ni ma Sowa, ni ma Sowa. Kɛ baatswa daa ni yoo ko we. Wɔnyɛ bo daa, shi nakai jɔ akɛ. Bɛ shi wɔta nɛɛ, ata shi yɛ. Ata shi fioo. Ebii haaji yɛ. Ŋmɛnɛ ato amɛshi. Abawo tsɛmɛi amɛbii atoi nɔ. Akane bii awo. Ŋmɛnɛ ji gbi ni tsɛ kɛha. Ni wɔbato amɛshi. Wɔnyɛ damɔ kpata, wɔfee bo, wɔfee shi ni shi ajɔ ni mɛi la ko. Ani sɛ, wɔji, nyɛbanu adaa nɛɛ ko yi. Ejɔ wɔjɔjɔ wɔ, wɔyɛ obɔ, wɔkɔ obɔ. Nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, wɔfee lɛ tsɔkɔtsɔkɔ, ni ajɛ kome mli ni ajɔɔ wɔ yi. Wɔda biɛ ni nɔ wɔfeɔ. Ena ana shika yɛ, ni akɛfeɔ nɛɛ, edamɔ sɛɛ fɛɛ, ni wɔfo baa yi, ni ekɛjɔɔ wɔ. Wɔmɔ nɔ kome efee omanye. Kɛ wɔje gbɛ ko ni ehiii lɛ, nyɛnyɛ gbɛ ejwɛ, wɔnyɛ gbɛ enyɔ, nyɛkpala wɔyi. Kɛ wɔkɛbi nyɛ, wɔkanyiɛ amɛsɛɛ, wɔkanyiɛ amɛhiɛ. Ekɛ be nɛɛ wɔwo amɛteŋ, kɛ amɛkɔ wɔ wɔkɔ. Wulabii, ni be ni damɔ jɛ ni afeɔ nii lɛ, kɛ amɛtsɔ ŋshɔ, amɛlɛ naa amɛtsɔ. Mɛi ni yɛ shikpɔŋ hu, ni amɛtsu shikpɔŋ nitsumɔ, amɛ kɛ amɛtsu lɛ, amɛ mama naa ayi obɔ. Wɔkɛ wɔbɔle kutɔ wɔkpe, ni ajɔɔ wɔ shi, ni ajɔɔ wɔ mɔ, ni wɔyɛ obɔ ee, wɔbɔ obɔ. Wala bɛ ji nɔ wɔfeɔ. Ena amɛna yɛ, amɛna amɛwoji. Ena gbɛ ahu, efee omanye aha wɔ ee. Efo ni baba ni kɛ efo ya di eshɔŋ ee. Ni omanye jɔɔ afee wɔnɔ. Tswa ni omanye aba. Yao. Ayekoo. Ayekoo ee. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Mɛnɛmɛi, mɛnɛ sɔɔ, ni wɔsɔɔ. Naa tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, okadi fa ee. Naa wɔle nu yɛ daa mli. Shi mikɛɛ haaji lɛ, mina fɛɛ amɛ nɔ. Wɔle, wɔfee gogo naa. Wɔkpa nyɛ fai. Enyɛ ko etee, enyɛ ko eba fɛɛ, mɛnɛ wɔna akɛ esa ni wɔnyɛ nii. Mɛnɛ wɔblɛ, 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 wɔblɛ. Mɛnɛ wɔba, wɔbaha nyɛ. Nyɛjɔa wɔnɔ, nyɛjɔa wɔnɔ. Ni eni wɔna shika yɛ, ni wɔkɛha nyɛ, wɔkɛhe nii ni akɛbaha nyɛ nɛɛ. Nyɛjɔa wɔ ee, efee ni wɔbaya, wɔbɔ obɔ, wɔbɔ obɔ. Tswa ni wɔbɔ. Agoo, nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi. Tswa, tswa, tswa ni omanye aba. Tswa ni omanye aba. Yɛ wɔgbɛ ko mli. Oo, nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi, wɔkpa nyɛ fai. Naa, eshɛ wɔ be, eshɛ wɔ be. Wɔto biɛ, wɔkpa ko wɔ biɛ eshɛ. Oo, nyɛbaya daa nyɛnu. Nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Efee ni wɔbaya. Wɔnyɛmɛi, wɔtsɛmɛi, wɔyimɛi, oo, efee ni mɔ fɛɛ mɔ baamɔ, nɔ fɛɛ ni mɔ fɛɛ mɔ baamɔ mli lɛ, eshwie lɛ aha lɛ. Ni jɔɔmɔ aba. Mɔ fɛɛ mɔ ana eko. Ni kɛha ebii kɛ enabii, tswa ni omanye aba. Yao. Agoo, nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi. Amɛɛ. Ekɛɛ agoo. Ekɛɛ amɛɛ. Oo, niimɛi kɛ naamɛi. Kpa nyɛ fai. Mɛnɛmɛi. Mɛnɛ sɔɔ, niimɛi sɔɔ. Akɛ wɔyɛ daa nɛɛ. Wɔtee wɔyafo. Wɔna akɛ wɔnitsumɔ komɛi eyaaa nɔ jogbaŋŋ. Akɛ wɔha bo nyɛ nii nɛɛ. Wɔkra fɛɛ je wɔshi. Wɔmɔ nɔ ko mli eyaaa. Ŋmɛnɛ, wɔkɛ daa fioo shwie shwie wɔha nyɛ. Ofainɛ wɔhamɔ mli yɛ, eji obɔ tɔtɔɔtɔ. Nɔ kɛha wɔ. Tswa, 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 ni omanye aba. Yao. Efee ni tɔtɔmɔ yɔɔ, ani jajɛmɔ aba jɛmɛ. Eni nii gbonyo yɔɔ, ani nii kpakpa aba jɛmɛ. Nɔ fɛɛ ni wɔkɛ wɔnine amɔ mli, ani efee jɔɔmɔ. Efee ni wɔkɛ wɔnane ama, ani efee jɔɔmɔ. Wɔmiiba. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amɛɛ. Ekɛɛ agoo. Ekɛɛ amɛɛ. Tswa, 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 ni omanye aba. Yao. Tswa, ni omanye aba. Yao. Ee, mɛni shi mɛi, ŋmɛnɛ Sohaa, niimɛi a-Sohaa, naamɛi a-Sohaa, Ataa Nyɔŋmɔ Tweduampɔn kɛ ŋa Asaase Afia. Baajɔɔ wɔ shi ni wɔdamɔ nɛɛ nɔ aha wɔ. Nyɔŋmɔ bo bɔ wɔ, wɔje lɛ mli, ni obɔ nɔ fɛɛ nɔ yɛ Osu nɔ, ni ehi naakpa. Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji, akɛ ofo hewɔ, agbɛlɛ omamu. Oha mɛi komɛi nyɔnyɔɔnyɔ. Oha mɛi komɛi kome kome. Oha mɛi komɛi tɛtɛ tɛtɛ. Ejɔjɔ ejɔ eje mli. Bɛ wɔtsɛ, wɔnii ekome. Ehiɛ ahu kɛjɛ mamu mɔ mli, ni ebafɔ Ashai. Ashai lɛ, anɔ oblayoo ko ni ekɛ lɛ afɔ agbɛi. Eyafee hamɔ enyɔ kɛ dɔlɔ ejwɛ. Etsu amɛhe nii fa. Eshi etee. He ni amɛshɛ hu, amɛje fiji. Esa ni amɛbɔ amɛhe mɔdɛŋ. Bɛ kɛjɛ be kuku nɛɛ mli lɛ, amɛhiɛ amɛhe kɔlɔmɔ, amɛhiɛ amɛhe kɔlɔmɔ. Ebashɛ ŋmɛnɛ Sohaa nɛɛ. Ebadamɔ Blonya hu gbi nɔ ni. Tsɛmɛi, wɔmiikpa nyɛ fai. Nyɛjɔɔ wɔ. Wɔle daa yɛ daa mli. Wɔle nu yɛ nu mli. Wɔkɛ mɔ ko bɛ sane. Hu mi bɛ kaka jɛ shi owie, ejaakɛ oyɔɔ ntswa dani onyɛ owie. Tsɛmɛi nyɛbajɔɔ nɔ, nyɛkɛ jɔɔmɔ jɔɔ nɔ ajɔɔ wɔ. Abifao lɛ, abii lɛ, he ni amɛna yɛ, ni amɛkɛtsuɔ nɛkɛ nii nɛɛ, Nyɔŋmɔ, wo mli oha amɛ. Amɛnitsumɔ ni amɛhiɛ, ni amɛkɛyaa, ni amɛkɛbaa. Nakai nɔ ni ekpɛ sɛɛ fɛɛ, ajie mli ni akɔ aha amɛ. Ni akɛ jɔɔmɔ aha wɔ, akɛ, oo, wɔfee nɛkɛ nii nɛɛ, osumɔɔ ni sɔɔ eki wɔgbɛ. Ni dani ŋkɔ akɛ haaji lɛ, amɛhe ahuntoo. Ni mɔ ni kɔ hiɛ haaji, ni ohiɛ lɛ ni ha ni na hiɛ, ni agba baagba onaa. Shi kɛ ohiɛ amɛ jogbaŋŋ, tamɔ wɔ wulɔ, bo diɛŋtsɛ onɔ fɛɛ nɔ, ebaaba omli shi pɛpɛɛpɛ. Nyɔŋmɔ, ni obajɔɔ nɔ. Naa yi pɛ wɔkwɛɔ, kɛ wɔkwɛ naa yi, shɔŋ bi agbo, ni wɔna eko wɔye. Maŋ nɛɛ wɔji fɛɛ, nyɛbafɔ nyɛhiɛ nyɛwo abaa nɛɛ mli. Oko baafɔ ehiɛ, ni Akwete abaafɔ ehiɛ. Tayua baafɔ ehiɛ. Ago baafɔ ehiɛ. Amɛsɛɛ kpɛlɔ kwraa ji Kofi. Ni okɛ jɔɔmɔ jɔɔ nɔ ajɔɔ wɔ. Ni Akwele anyiɛ mli. Ni Akwakwa aya mli. Ni akɛ jɔɔmɔ jɔɔ nɔ ajɔɔ wɔ. Mɔ ni kɛ eji kɛ wɔ, jɛ wɔ kɛ lɛ ni. Mɔ ni kɛ kpɛ, ekɛ tsofa ko eshwie biɛ. Lɛ lɛ ja lɔ ni ana mli. Ni akɛ jɔɔmɔ efɔŋ aya sɛɛ. Ni akɛ kpakpa wɔ ba mli. Tswa ni omanye aba. Ahoo yɛlɛ ni ebe lɛ ni akpɔ yɛ ka mli wɔtsɛɔ lɛ akɛ otɔ. Akɛwoɔ wɔji tsɛlɛ he, ni otɔ kpɔ mli lɛ, yɛlɛ yɛŋ lɛ ni akpɔ akɛ mutsuru ji nɔ ni shwie nɔ, ni akpɔ yɛ ka mli ni mutsuru lɛ mɔ yɛlɛ lɛ. No sɛɛ asaa he fɛfɛo ni akɛwoɔ wɔji lɛ tsɛlɛ hiɛ. Akɛma okpɔlɔ nɔ ni atsɛ haaji lɛ fɛɛ ni amɛbatara he ni amɛye yɛ kusumfeemɔ naa. Otɔ yeli lɛ sɛɛ, asaa afee fufui kɛ wɔlɔ ashiawo wonu, nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ light soup lɛ, ni akɛha haaji nɛɛ ni amɛye. Amɛniyenii ni ji etɛ nɔ ji omɔ kɛ flɔ, no hu afee kɛha amɛ ni amɛye, ni amɛmii shɛ amɛhe. Suɔlɔi kɛ nanemɛi fɛɛ ni ba, amɛ hu amɛkɛ amɛnine wo ka mli kɛye kɛjie suɔmɔ kpo kɛtsɔɔ amɛmii ni eshɛ amɛhe yɛ kusumfeemɔ nɛɛ he. Shi nɔ kome ni yɔɔ mli ji akɛ, kɛji aafee kusumii kɛha haaji lɛ, niyenii ni akɛ abele fee lɛ, nakai gbele lɛ amɛyeee. Niyenii lɛ eko ji banku, kɔmi kɛ nibii krokomɛi ni shi nɔ, haaji lɛ amɛyeee abele nii yɛ nakai gbele lɛ nɔ. Owula Amaa Ashai, lɛ ji bii onukpa kɛha Ashai bii fɛɛ ni efɔ. Lɛ ji mɔ ni ye kɛbua kɛwa haaji ayɛlɛ yeli kusumfeemɔ. Wɔnaa bakpe shi yɛ biɛ akɛ wɔbaafee nɔ ko krɛdɛɛ ni ji haaji anii. Nɛkɛ nii nɛɛ, eji kusum ni blema bii lɛ feɔ kɛjɛ blema. Ni wɔbanina. Ni blema kusum lɛ, atsaa fɔŋ, shi atsaa nɔ. No hewɔ ni wɔbakpe shi yɛ biɛ, ni efeɔ mi akɛ shi mi mɔ ni wieɔ nɛɛ, haaji ni abaafee amɛ nii lɛ, minyɛmimɛi gbekɛbii ji amɛ. Lɛɛlɛŋ esa ni wɔ fɛɛ wɔpia amɛ koni amɛkɛfee nii, ejaakɛ nɛkɛ nii nɛɛ ka amɛtsui nɔ kɛjɛ tsɛ, akɛ esa ni afee amɛ koni ama amɛtsui anyɔ amɛ. Be ni afee ni amɛnitsumɔ ni amɛtsuɔ ni eya nɔ eha amɛ. Enɛ hewɔ wɔbakpe shi yɛ biɛ, shi wɔbakpe yɛ efɔŋ nɔ. No kɛ nyɛbaana wɔ yɛ biɛ, wɔbakpe yɛ biɛ be ni afee koni wɔfee haaji anii, nɔ ni blema bii lɛ feɔ ni wɔbanina, ni ekɛ jɔɔmɔ baa, ni wɔfeɔ nii. Bei pii kɛ afee nɛkɛ nii nɛɛ, efeɔ mɛi pii akɛ atsu wɔŋ, shi jeee wɔŋtsumɔ. Shi nɔ ko ni ka shi ni afeɔ. Kɛ afee nɔ ko ni ana ni awo baji kɛ nibii kɛ ekomɛi, efeɔ mɛi komɛi akɛ atsu wɔŋ. Shi esa ni wɔle akɛ baji lɛ, Naa Nyɔŋmɔ bɔ kɛto wɔhe. No nɔŋŋ akɛfeɔ tsofa kɛ nibii fɛɛ ahaa wɔ. No hewɔ mɛɛba kɛji ŋmɛnɛ ni afee nɔ ko ni akɛ baji fee nii lɛ, ni efeɔ mɛi komɛi akɛ wɔŋ ni afeɔ, shi jeee wɔŋ ni. Shi kusum nii ni ka shi ni Naa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛha wɔ akɛ wɔfee. No hewɔ enɛ hewɔ wɔyɔɔ biɛ nɛɛ. Awo haaji abaa nɛɛ kɛ kusumii srɔtoi, ayɛŋkpai kɛ nibii krokomɛi ni shi nɔ. Atsɛ haaji lɛ, atsɛ kɛjɛ Ga Tɛte kɛyashi Laŋma. Afee kusumii srɔtoi dani ŋmɛji 3 mli ni ji gbɛkɛnaashi ŋmɛji 3 kɛmɔ ŋmɛji 4, awo tsese lɛ ni atee ayabu. Kaimɔ akɛ, haaji asesebumɔ aloo eteremɔ jeee mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ ni tereɔ. Shi mumɔ ni ji haaji amumɔ ji mɛi ni tsɔɔ mɔ ni esa akɛ etere nɛkɛ tsese nɛɛ kɛha amɛ. Bei komɛi amɛnyɛ Awo ni fɔ amɛ baanyɛ atere loo haaji ko, aloo mɔ ko kwraa ni ta ehe ko haaji nɛɛ baanyɛ atsɔ enɔ, ni ebaatere sese lɛ, abaala kɛnyiɛ sɛɛ kɛyashi he ni ebaabu tsese lɛ. Kɛ atsi tsese lɛ ashwie ni aba, bɛ ni tsɔɔ mli akɛ kusumfeemɔ akɛba naagbee. Shi yɛ haaji akusumfeemɔ gbɛfaŋ, gbi kpawo ni ji otsi ni ka shi lɛ, haaji lɛ amɛbaaye otɔ kɛbatsara nɔ, ni ji yɛlɛ ni abaakpɔ yɛ ta mli kɛ mutsuru, ni akɛ wɔɔwɔji baatsɛ lɛ he. Gbi ni ji kpaanyɔ, nakai gbi lɛ, atoɔ haaji lɛ anaa niyenii, amɛfeɔ niyɛŋ futaa, yɛ Gamɛi akusum naa wɔtsɛɔ lɛ akɛ okpɔnɔkpamɔ, aloo ekpa enaa ŋmaa. Kɛji afee nɛkɛ kusumii nɛɛ, bɛ akɛ amɛ haaji ayɛlɛyeli kusumii kɛ nifeemɔi krokomɛi ni shi nɔ fɛɛ eba naagbee owula ko sɛɛ. Bɛ nɔ ni shɛɔ wɔ ji akɛ, abaaye, abaajo, ni mli baashɛ he ejaakɛ kusumii ni esa akɛ afee aha haaji lɛ, anyɛ afee lɛ yɛ omanyeyeli mli kɛwala shi. Abaŋ Kofi, abaŋ Yawa, kɛ nyɛmi afi oo. Abaŋ Kofi, abaŋ Yawa, kɛ nyɛmi afi oo. Oso didi ee. Abaŋ Kofi ee, kɛ nyɛmi afi oo. Oso didi akwele ka kwɔkɔ he nyɛmi afi oo. Oso didi ee. Pueke.